Yo les gens, alors on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors c'est pour vous dire que je me suis fait pirater sur MSP. Même si j'aimerais bien que vous me prêtez un compte de haut niveau. Par exemple niveau 10 maximum, minimum. Ou niveau 8. Parce que je me suis fait pirater hier. Pour une fille qui était niveau 16, elle m'a dit qu'elle me ferait VIP. Mais voilà. Donc si vous mettez-moi votre compte dans les commentaires. Et si possible, demandez-moi sur le 100 06 en tout en majuscule, mais entre le et le 100, il y a un espace. Demandez-moi sur ce compte-là. Je suis actif. Maintenant, j'aimerais bien vous me prêter un compte parce que je me suis fait pirater. Donc faites attention parce qu'elle était niveau 16, elle a l'air pas niveau d'opérateur. Et en fait si. Mais voilà. Donc j'aimerais bien que vous me prêtez un compte, que ce soit fille ou garçon, je m'en bats les couilles. Donc voilà. Donc s'il vous plaît, prêtez-moi un compte de haut niveau, si vous pouvez. Donc ce sera tout pour cette vidéo. Donc moi je vous dis bye. Mettez un commentaire, abonnez-vous. Et voilà quoi. Donc, bye pour une nouvelle vidéo. Et désolé pour mon absence de un mois ou autre comme ça. Donc bye.